Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom nkauj muam phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab rov qab tau los ntsib peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua saum no ib zaug dua thiab mas kuv zoo siab kawg li. Lub sij hawm caij nyoog txuas mus ntxiv tom ntej no, kuv yuav rov qab los mus tham txog ib zaj dab neeg tsov txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab nawb ib tsoom mloog sawv daws. Mas nyob li zaj no los kuj sau tuaj ntawm ib tug tij laug uas nws lub npe hu Tsav Npis nyob rau sab Ub Dum Xais. Kuv ua koj tus tij laug tsaug ntau ntau uas koj tseem siv koj lub sij hawm los sim los mus piav zaj no rau kuv thiab. Mas raws li tus tij laug Tsav Npis no nws kuj muab tham rau kuv mas, nws kuj hais tias nyob rau ntawm lawv lub zos kuj muaj teeb meem xwm txheej txaus ntshai kawg nkaus li thiab no. Mas yog li ntawm qhov xwm txheej no mas tus tij laug Tsav Npis no hais tias nws xub los rau sab teb chaws Nyab Laj los mus, ces kuv yuav xub muab tham nyob rau nram sab Nyab Laj mam li los mus rau sab teb chaws Nplog no na. Mas yog li ntawd nyob li zaj no kuv yuav muab lub npe hais tias pog Nyiaj Tsu raug tsov sim coj mus nyoos. Mas yeej yog ib zaj txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Es kuv thov cog caw tag nrho peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov nej ho ua lub siab ntev rov qab tig los mus koom mloog nyob rau zaj tshiab no txij ntua lub sij hawm thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus thiab. Seb nyob li zaj no es kuv yuav muab tham mus tau txaus ntshai thiab lub ntsiab lus yuav mus txawv txav zoo li cas. Yog li ntawd ces kuv muab tham rau peb mloog xws li nram qab no. Nyob rau xyoo 1982, nyob rau sab teb chaws Nyab Laj ntawm lub zos Dawm Cuab Noog. Ntawm lub zos ntawd ces lawv cov niam cov txiv los kuj tseem tsawg tsawg kawg nkaus. Lub zos kuj tseem yog hav zoov hav tsuag loj loj kawg nkaus li thiab. Mas ntawm lub zos ntawd ces tseem muaj ib yig nyuag Hmoob uas tus leej txiv lub npe hu ua Yawg Nyiaj Tsu, ho nyob li ntawm tus leej niam ces lawv cia li muab hu ua pog Nyiaj Tsu no xwb. Mas ob niam txiv ntawd muaj me tub me nyuam coob coob kawg nkaus li, muaj tsib leeg me nyuam nkaus, muaj peb leeg tub ho ob leeg ntxhais. Ob niag ntxhais ntawd ces twb mus yuav txiv muaj neej tag lawm, ho nyob li ntawm peb tug tub los ob tug tub hlob kuj muaj neej tag lawm thiab. Ces thiaj tseem tab tom tshuav niag tub ntxawg uas nrog Yawg Nyiaj Tsu thiab pog Nyiaj Tsu nkawd nyob hauv tsev. Lub sij hawm ntawd ces tus tij laug hlob uas yog Yawg Paj Kaub ces nws twb tawm tsev lawm. Ces nyob li tus tub nrab ces lub npe hu Yawg Kuam, ces Kuam thiaj li tsis tau tawm tsev ces Kuam thiaj tseem nrog niag kwv thiab niam thiab txiv lawv nyob hauv tsev. Mas tus tub ntxawg tus tub yau yau kiag ntawd no mas lawv muab hu ua Lis Keeb lawm xwb os. Mas nyob rau ntawm lub zos Dawm Cuab Noog ntawd mas cov niam cov txiv kuj tseem tsawg tsawg ib yam kuv hais, ces tseem txom txom nyem kawg nkaus li. Ces cov niam cov txiv lawv yeej tsis tshua xav pub yus tawm tsev, yus muaj ib lub vaj ib lub tsev tshiab lawv yeej tsis yog ngaib kawg li thiab, yeej ua nyuaj nyuaj kawg nkaus thiaj li tau lub tsev tshiab li. Ces zaum ntawd ces tus tub nrab thiab tshuav niag tub ntxawg nrog leej niam thiab leej txiv nyob ces txawm muaj ib hnub lawv mus ua ib daim teb no dab. Lawv txawm tau mus ua ib daim teb nyob rau pem tim ib lub tiaj nrag, muaj ib tug dej ntawm ntshiab si los mus thiab. Ces qhov chaw tid ces zoo zoo ua xa nas ces lawv kuj mus ua kiag ib lub xa nas nyob rau tid, zoo zoo yug qaib yug npua. Tej niam tej txiv txheej thaud mas luag khwv khwv kawg nkaus, luag tu qaib tu npua los tu coob coob kawg nkaus li. Ces lawv lub neej ces yeej yog nyob tim teb ntau xwb, ces lawv yeej tsis tshua los mus tsev. Ces zaum ntawd ua ua teb ces txawm muaj ib nyuag hnub uas tus pog Nyiaj Tsu ntawd nws mus tho kav tsawb nyob rau pog nram ib kem kwj ha. Kem kwj ha ntawd mas lawv muab hu ua kem kwj ha Tsuas Tis, nyob rau sab tid los pob tsuas, nyob rau sab tim no los pob tsuas thiab. Ces nyob rau hauv kwj ha vuas hav kiag hauv ces mam li yog cov niag hav tsawb liab npog luas. Ces ua cas niag pog Nyiaj Tsu ntawd mus txog ntua rau qhov ntawd ces ua cas tseem hnov ib lub suab tsov quaj sab tid tuaj no na. Tseem hnov ib lub niag suab tsov pheej quaj pwg pwg, pheej tseem quaj quaj li ntawd sab tid tuaj. Cov tsov ntawd mas kuj tsis yog cov tsov loj loj na, cov tsov quaj li ntawd mas yeej yog cov niag tsov me me aiv xwb. Tab sis cov tsov ntawd mas nyav nyav neeg cov caum neeg kawg li. Ces zaum ntawd ces niag pog Nyiaj Tsu txawm tau hnov niag tsov ntawd quaj ces nws txawm xav hais tias nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Ces nws txawm mus tho kav tsawb hauv ces tsis paub tias xyov mus raug li cas li lawm. Ces tho tau cov niag kav tsawb ev los txog pem lub niag xa nas no, ces muab cov niag kav tsawb tsuav kiag tsuag tsuag muab hau rau lub lauj kaub, es yuav coj mus pub qaib pub npua. Ces zaum ntawd ob niag tub ces tus tub hlob ces nws kuj tau khiav los tim tsev, nws niaj hnub niaj hmo los tim tsev no thiab, rau qhov tim tsev no ces yeej muaj qaib muaj npua thiab. Ces zaum ntawd Kuam thiaj txawm tau coj nws tus poj niam nkawd los mus tsev. Ces zaum ntawd tshuav Lis Keeb nrog Lis Keeb niam thiab Lis Keeb txiv lawv nyob rau hauv tsev lawv muaj peb leeg xwb. Ces lawv nyob rau ntawm lawv lub tsev xa nas ntawd xwb ces ua cas thawj thawj hmo ntawd xwb lais, ua cas lawv noj hmo tsuag tsuag tag nrho, lawv mus nce chaw pw kiag xwb ces ua cas tib pliag zog li 10 tawm nas this, ua lawv pw ntsiag kiag lawm, ces ua cas pheej hnov ib lub suab los mus khiav ncig lawv lub tsev, mas zoo li pheej ua khib khuab khib khuab khib khuab khib khuab ntag lauj. Ces zaum ntawd nws los ua khib khuab khib khuab li ntawd ces tus pog Nyiaj Tsu nws txawm cov txawv no na. Zoo li nws pw mas nws pheej ua qaj, ua ua qaj kawg nkaus, pheej ua qaj qis qus qis qus li ntawd. Ua cas tus yawm txiv los tias tus yawg Nyiaj Tsu txawm tau tawm kiag tes tsau saib ua cas lub ntsej muag txaij zees, kaum hniav mas ua kaum dawb paug xwb ntag. Ces zaum ntawd tus yawg Nyiaj Tsu thiaj li txawm tsa kiag tias, Pog, pog laus, ob nyuag diaj. Ces ua cas nws hnov dheev los mus, ces ua cas rov qab yog nws zoo zoo lawm thiab. Ces zaum ntawd ntshe cov tsov twb los muab nws hloov lawm uas yog ua cas li lauj. Ces tus yawg Nyiaj Tsu nws kuj tsis xav li cas thiab, ces nws kuj pw pw hmo ntawd ib hmos tawm tag kis, ua cas tus tub Lis Keeb tawm mus tso zis nraum qaum tsev ua cas txawm pom ib co hneev mas ua luaj nkaus li tus hneev aub xwb ntag na. Tab sis mas tsuj txaij zees ncig lawv lub tsev rau ub rau no li ntag. Ces ub zaum ntawd ces tus tub kuj xav hais tias nyaj teb chaws ntawd muaj muaj tsov ces ntshe tsov los ncig li tias muaj muaj hma tej, hma los tuav no na. Ces ua cas lawv txawm nyob nyob hnub ntawd ib nyuag hnub ces zoo li tus pog Nyiaj Tsu txawm rau uas tus yawg Nyiaj Tsu hais tias, Ub thaub, ua cas zoo li hnub no kuv txawv txawv kawg nkaus, tsis muaj ib lub zog li yuav ua cas ne? Ces yawg Nyiaj Tsu kuj tsis pom qab hais cas thiab ces yawg Nyiaj Tsu kuj hais tias, Ab, koj tsis noj mov zoo li koj xwb, koj tsis rau rau siab noj mov ces muaj zog kawg. Ces ua cas nyob rau hmo thib ob ntawd, thaum ntawd mas tus tub yeej tuaj lawm thiab, tus tub yeej tuaj ces uas tus tub nrab ntawd na, tub Kuam yeej tuaj thiab. Ces zaum ntawd niag tub Kuam tuaj ces tub Kuam txawm tias, Niam thiab txiv, hmo no kuv laj laj mus tsev li ces seb neb puas mus tsev, neb mus tsev ces hmo no neb mus. Ces zaum ntawd ces yawg Nyiaj Tsu thiab pog Nyiaj Tsu tias, Ub yus, koj niam wb niag laus laus chab yam mus tsis tau. Ces zaum ntawd ces ub Lis Keeb los yeej loj lawm thiab, Lis Keeb twb muaj hnub nyoog li ntawm 15 16 xyoo. Ces Lis Keeb thiaj li hais tias, Ab, niam thiab txiv, yog nej nkees nkees mus no ces hnub no nej pw es kuv mam li mus. Ces zaum ntawd mas uas tus tub nrab uas yog yawg Kuam ntawd mas nws muaj ib lub tshav nyuj, lawv muaj li tsib rau tus nyuj thiab na. Ces zaum ntawd ces Lis Keeb thiaj li tias, Kuv mam li mus pub nyuj thiab mam li mus zov tsev. Ces zaum ntawd ces Lis Keeb thiaj txawm tau los mus tsev, los mus saib lawv lub tshav nyuj thiab los mus zov vaj zov tsev tom zos. Ces zaum ntawd niag nyab thiab niag tub nrab uas yog uas yawg Kuam lawv txawm pw hmo ntawd. Ces ua cas lawv rov qab pw hmo ntawd ib tag hmo rau ntag lauj, txog ntua lub sij hawm qub li 1 moos rau 2 moos ntawd, ib tag hmo ntawd, ces ua cas tus niag pog Nyiaj Tsu ntawd rov qab ua ua qaj dua no na. Zaum ntawd ces rov qab los mus hnov khiav ncig vaj ncig tsev mas kig kig kuag kuag li, zoo nkaus li los muab lawv lub tsev diaj mas tsis paub hais li cas li. Ces ua cas tus niag pog Nyiaj Tsu ntawd nws rov qab ua ua qaj dua. Ces zaum ntawd niag yawg Nyiaj Tsu rov qab tawm tes tsau maj mam saib ua cas lub ntsej muag txaij zees cuag ntsej muag tsov li ntag. Ces ua cas taw tsau saib ntawm lub qhov ncauj ces ua kaus mas dawb paug li. Ces zaum ntawd ces yawg Nyiaj Tsu tsis tau luag lawm lauj, ces Nyiaj Tsu thiaj rov qab muab ua nws diaj, rov qab muab diaj kiag ob teg tias, Pog laus, ua cas rau koj no koj yuav ua qaj tag npaum no? Ces zaum ntawd ces niag pog Nyiaj Tsu mam li tias, Ab, ntshe pw caj dab lem xwb os. Ces zaum ntawd ces tag kis ces tus pog Nyiaj Tsu tsis sawv lawm lauj. Ces lawv ua tau tshais siav ces lawv mus tsa tus pog Nyiaj Tsu kom sawv los noj tshais no. Ces tus pog Nyiaj Tsu hais tias, Zoo li kuv nkees nkees thiab, zoo li tsis tshua xis neej ces nej kav tsij noj ua ntej. Ces zaum ntawd lawv noj mov tag ces tus pog Nyiaj Tsu yeej tsis sawv li. Ces tus Nyiaj Tsu thiaj mus noog tus pog Nyiaj Tsu hais tias, Ua li cas rau koj koj tsis sawv li? Ces ub tus pog Nyiaj Tsu hais tias, Tsis paub li, zoo li tsis muaj ib lub zog li. Ces ub zoo li hnub ntawd ces tus pog Nyiaj Tsu ntawd yeej hais lus tsis tshua yog lawm no na. Ces tus yawg Nyiaj Tsu no nws yeej pom tus pog Nyiaj Tsu ntawd lub ntsej muag txawv txawv thiab ces nws thiaj li hais rau ob tug tub hais tias, Ab, ob tug me tub, zoo li neb niam txawv txawv li ces cia peb coj neb niam coj mus kho tso, coj mus ua neeb ua yaig kho seb puas zoo li cas tso peb mam rov qab tuaj. Ces zaum ntawd ces lawv thiaj coj uas niag pog Nyiaj Tsu ntawd los mus tsev. Thaum coj los mus tsev ces zoo li niag poj ruam los xwb, yeej tsis paub tom ntej tom qab li, tawm siab tawm qis los mus. Ces coj los mus txog tsev ces lawv mam li mus nrhiav neeb nrhiav yaig coj los mus kho ua neeb, yeej muab daws npe quas tag li, yeej tsis zoo li lub tej caj dab mas coj khaub hlab liab pum nkaus li. Ces nws nyob nws ces zoo li nws pheej uas tsis tshua feeb meej ces ub niag ntuj teb ntuj tag hmo los nws sawv los hais kwv txhiaj. Ces ub nws pheej los muab zam kho, ces lawv noog tias ua cas nws pheej kho li ntawd. Ces nws hais tias nws yuav mus nqa nws ob tug ciaj roob ris puag tom ntug hiav txwv tso nws mam rov qab los. Ces ub zaum ntawd ces cov tub txhawj kawg nkaus li thiab leej txiv los yeej txhawj kawg nkaus. Ces zaum ntawd ces nws mob mob kawg nkaus li, ces nws yeej tsis sawv li, pw rau hauv txaj kauv rau pam xwb. Ces zaum ntawd ces tej tub los tias tej nyab tej niam tej txiv nqa mov mus rau ces nws noj. Ces zaum ntawd ces nws pw rawv ces nws txaj txaj muag ces nws kauv rau pam xwb no nws hais na. Ces ua cas nws mob mob tau ib ntus ces ntawm nws uas pob tw tshwm ib tug ko tw ntev li ib noos. Ces nws tuaj niag ko tw ntawd ces txob txob nws ces nws muab nws cov niag siv daws tag li os. Nyob rau tej niam tej txiv txheej thaud mas lawv siv siv liab ne, ces nws muab cov siv ntawd daws tag ces rau qhov tias tuaj niag ko tw ces txob txob nws no. Ces nws pheej pw ces cov niam cov txiv tuaj ces nws pheej cem lawv hais tias kom lawv txhob qw qw nws thiaj tau zoo nyob. Ces lawv nyob twj ywm xwb, ces nws yeej tsis kam sawv li. Tej tub tej nyab tias kom sawv los noj tshais nws yeej tsis kam sawv li. Yeej muaj lub zog ruaj khov ntag, yeej tseem muaj zog npo ntag, hais lus mas yeej tseem xa nrov npawj xwb ntag. Tab sis ntawm nws uas pob tw tuaj ib tug ko tw ces nws txaj txaj muag. Thiab zaum ntawd ces ua cas lawv muaj ib hmo lawv pw pw txog ib tag hmo, nyob nyob txog ib tag hmo, ces ua cas niag leej niam uas yog niag pog Nyiaj Tsu ntawd ces nyob rau tes ntev ntev ces ntshe khaus khaus, ces nws pheej muab khawb phab ntsa mas kig kaug kig kaug kig kaug li lawm. Ces cov tub hais tias, Niam, ua cas koj pheej khawb li koj na? Ces zaum ntawd niag pog Nyiaj Tsu hais tias, Tsis ua cas me tub, twb khaus khaus kuv nyob rau tes kuv muab khawb. Ces cov tub ntawd hais tias, Niam, yog tias khaus khaus ces muab rau peb txiav los mas. Ces niag pog Nyiaj Tsu hais tias, Kav liam, tsis txiav me tub. Ces ub zaum ntawd ces tus niag leej niam ces mob mob ces cov me tub me nyuam yeej tsis mus dab tsi lawm, yeej zov rawv lawv niam xwb. Ces txawm muaj ib nyuag hmo uas hmo ntawd ces yuav tsaus ntuj na. Hmo ntawd yuav tsaus ntuj ces tus leej niam txawm taij mov noj no lauj. Tus leej niam txawm tias, Me tub, ib hnub no kuv tsis tau noj mov li, nej daus ib qho mov rau kuv noj. Ces zaum ntawd niag tub nrab uas yog yawg Kuam thiaj txawm tau daus kiag tau ib phaj mov thiab muaj ib qho nqaij. Mas zaum ntawd mas tus tub nrab ntawd mas muaj ib tug me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog li 6 xyoo 7 xyoo ntawd. Ces zaum ntawd ces nws txawm tau nqa qhov mov ntawd mus rau hauv txaj mus rau leej niam noj, ces ua cas tus me ntxhais ntawd mus thiab. Ces tej niam tej txiv txheej thaud mas txom txom nyem, tej khaub pam los yog tias tej pam vov mas ntuag ntuag. Ces ua cas nqa mov mus rau tus leej niam noj ces ua cas daim pam ntuag. Ces tus me ntxhais ntawd pom tus ko tw lauj, pom niag ko tw ntawd ces niag ntxhais ntawd tsis tias kav liam ho, niag me nyuam ntxhais ntawd tsis paub ces nws cav cev tes mus kov. Ces tus leej niam tseem tab tom noj mov ces ua cas tus ntxhais ib nyuag kov tus ko tw xwb ces hu, tus leej niam ua nrov mlaug nrov tuaj mus ntag lauj. Tus leej niam ua nrov mlaug tuaj mus ces ua yog tus leej niam dhia tsoo ib phab pob ntsa ntawd rau rhuv sab nrad ces cia li khiav nyoos li ntawd lawm lauj. Ces tus niag ntxhais ntawd muab niag ko tw kov ces xyov nws ua cas ces nws cia li khiav lawm li ntawd li ntag, tsis kam los tsev li lawm. Ces ub tsis paub yuav ua cas li lauj, cov me tub me nyuam cov niam cov txiv mas txhawj kawg li, lawv thiaj li mus sib sab laj tag li ntag no. Lawv thiaj li mus sab laj hais tias, Ub, hmo no tsaus ntuj lawm, ces cia tag kis pom kev tso, peb mam li mus nrhiav mus nrhw seb puas pom lauj. Ces ua cas lawv twb nyob hmo ntawd ib hmos, tag kis lawv mus nrhw ib hnub tsis pom thiab. Ces lawv yeej nrhw nrhw tau ob peb hnub tom qab ntawd ntxiv lawv yeej tsis pom lawv niam lawm. Ces lawv thiaj li ua ib siab tsis nrhw lawm, ua cas tau li ib lub xyoos tom qab kiag xwb ntag no. Tau li kiag ib lub xyoos tom qab xwb ces hu, lawv mus ua liaj ua teb ces txawm pib muaj hneev tsov ua lawv ntej ntag lauj. Muaj ib tug hneev tsov loj loj luaj cov tais vuam no, tus hneev tsov ntawd no ua rawv lawv ntej li ntag. Ces ub zaum ntawd ces lawv ntshai ntshai tsis tau luag li. Ces txij ntua lub sij hawm thaum ntawd los mus ces ntawm lub uas lawv lub zos ces lawv cov nyuj ces muaj ploj muaj tuag ntag lauj. Tab sis cov tub cov ces cov nyuj tsis ua cas li. Ho li ntawm cov neeg nruab zej nruab zog cov nyuj ces pib muaj ploj pib muaj tuag ntag. Ces ub cov tub thiaj li hais tias, Ub niam lauj, koj txhob tos tos lawv cov nyuj, lawv thiaj tsis hais peb, lawv thiaj tsis cem cem peb. Yog koj tshaib tshaib koj nqhis no ces koj los tom peb cov xwb. Ces zaum ntawd ces tig hlo los mus tom cov tub cov ntag lauj. Cov neeg nruab zej nruab zog cov nyuj ces tsis ua cas lawm ntag. Tab sis cia li los tom cov tub cov nyuj ces ub cov tub cov nyuj ces txawm cia li tuag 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 yuav tag li lauj, tshuav li ob peb tug lawm xwb. Ces cov tub thiaj li hais ntxiv rau lawv niam hais tias, Ub niam lauj, koj muab peb cov nyuj tom tom hav heev li ces peb cov nyuj yuav tuag tag ces ntshe peb yuav khiav lauj. Ces ub zaum ntawd ces lawv tsam hais ib nyuag lo li ntawd ces cia li tsis tos lawm thiab. Ces cia li ntsiag qhov ntawd los mus li lawm. Ces tsis paub tias xyov ua li cas li lawm, yeej tsis pom tom ib tug nyuj qhov twg li. Ces ub, txij ntua thaum ntawd los ces lawv niam mus ua tsov lawm lauj. Ces ub, tsis pom qab yuav ua zaj twg li. Ua ntej thaum lawv niam yuav tuag es lawv niam mob mob mab npab li ntawd ces ntawm lawv niam sab ko taw mas nyob tseem coj rawv ib lub niag khawb hlau os. Vim rau qhov hais tias muaj muaj mob ces lawv tseem muab niag khawb hlau ntawd roos rau es kom tsis txhob raug dab tso no. Tab sis lawv niam cia li khiav nyoos li ntawd lawm ces lub niag khawb hlau yeej tsis tau hle li os. Ces ua cas twb nyob tau ntev lawm lauj, twb tsis pom muaj uas teeb meem tshwm sim dab tsi lawm, twb tau li tsib rau lub xyoo tom qab. Ces ua cas mam li hnov xov los mus tshwm nyob rau sab Ub Doos Xais, sab teb chaws Nplog no na. Ces ua cas ntawm lub zos Ub Doos Xais ntawd mas cov niam cov txiv coob coob kawg nkaus li na ntawm lub zos ntawd na. Ces ua cas tseem muaj ib tug yawg uas nws lub npe hu yawg Ntxhoo Vws. Tus yawg Ntxhoo Vws ntawd mas yeej laus lawm thiab, muaj hnub nyoog li 50 rau 60 tawm xyoo. Ces tus yawg Ntxhoo Vws ntawd mas nws tseem muaj ib lub tshav nyuj nyob rau puag tim ib lub roob uas lawv muab hu tias Dawm Ncaim Toj no na yom. Ces nws tseem muaj lub tshav nyuj rau tid ces nws niaj hnub niaj hmo mus pw zov nws cov nyuj. Tab sis tus yawg Ntxhoo Vws no mas yog ib tug neeg uas ho haus yeeb os. Ces muaj ib hmo ces nws thiab nws ib tug tub nkawd tseem tau mus zov nyuj ces tus tub mas tsaug tsaug zog lawm, ho nws pheej tseem haus yeeb nqus yeeb txuj txhej txuj txhej ntawm lub niag lav. Ces ua cas nws nqus yeeb txog ib tag hmo xwb ua cas ntawm lawv lub uas tshav nyuj ntawd mas thaum yuav tsaus ntuj ces lawv yeej ua lub niag nkuaj nyuj ces lawv tav lawv cov nyuj los nkag rau lub vaj loog hauv ntawd na. Ces ua cas tib pliag xwb ces hnov tswb nyuj nrov nqaj to ntag lauj. Hnov tswb nyuj mas nrov tib tib taub laub tib tib taub laub ho zoo dab tsi caum cov nyuj mas cov nyuj mas khiav hauv lub vaj hauv mas tsis paub piav li lauj. Ces ua cas tib pliag xwb ces ua cas hnov nyuj nqov nrov mog nrov tuaj ntag lauj. Hnov nyuj nqov mog nrov tuaj ces ub zaum ntawd ces tus yawg Ntxhoo Vws no tawm plaws nqa kiag tawb nyiam mus xauj xwb ces twb tsis pom ib tug me nyuam xyuas nyuj lawm no na. Twb tsis pom ib tug me nyuam xyuas nyuj uas li ib ob xyoos ntawd. Mas cov tsov uas raws li tus tsov lawv piav no mas ntshe loj na, ntshe loj li cov txiv sam nees ntag no lauj. Rau qhov hais tias tus me nyuam xyuas nyuj ib ob xyoos ntawd ces twb tsis yog tias nws yuav muab luag es kom pom txoj lw li lauj. Zoo li nws cia li muab tom kwv kiag li ntawd lawm no xwb mas ntshe tus tsov no yuav loj lauj. Ces ub zaum ntawd ces txawm cia li tig muaj qhov xwm txheej no nyob rau sab Ub Doos Xais lauj. Ces nyob rau sab Ub Doos Xais ntawd ces cov nyuj ces muaj ploj muaj tuag li lauj. Ces txawm muaj ib nyuag hmo uas lawv cov nyuj ces lawv muab tso coj mus noj zaub ces txawm ploj ib tug heev nyuj lawm no na. Txawm ploj ib tug heev nyuj li uas peb plaub xyoos ntawd lawm ntag. Ces ub zaum ntawd ces tus yawg Ntxhoo Vws no thiab nws muaj ib tug tub ces nkawd thiaj tau mus nrwb. Ces thiaj tau mus nrwb nrwb txog rau puag nram kwj ha ces ua cas pom tus heev nyuj ntawd tuag ntsaub ntxis rau nrad. Ces zoo li tus tsov ntawd twb muab noj tag ib ceg thiab tho cov hnyuv noj tag li. Ces zaum ntawd ces tus yawg Ntxhoo Vws ntawd thiaj li tias tam tseeb ua cas tus tsov no mus phem ua luaj li vaj. Nqa phom tuaj caws rau sob ntawd tsav li ntawd rau nws tus tub no na. Ces tus tub thiab tus yawg Ntxhoo Vws nkawd thiaj txawm tau mus nqa kiag nkawd rab phom Hmoob tuaj caws txij ntua li taub hau rau saum uas tsob ntoo taw ncaj ncaj rau tus tsov ntawd ntag. Ces nkawd muab hlua khi kauj qeb zoo zoo ntag, txawm twb los rub tus tsov ces ntxhais xwb ntag no lauj. Ces ua cas hmo ntawd ces tus leej txiv uas yog yawg Ntxhoo Vws thiab nws tus tub nkawd rov qab tig los mus pw pem lub tsev. Ces ua cas nkawd caws nkawd rab phom rau nrad ces ua cas nyob nyob txog ib tag hmo ntag lauj, kab hais tias li ntawm 11 moos rau 12 moos ntag lauj, ces ua cas hnov nkawd rab phom nrov doog diaj no kwj ha tuaj mus ntag lauj, hnov toog vaj hav mas ntxhe ntws rau sab tid roob sab tid li. Ces ua cas tag kis pom kev lauj, tus yawg Ntxhoo Vws nkawd mam li rov qab tau nqis mus rau nrad ces ua cas ntshav mas nrog tawv to rau nrad li lawm. Ces nkawd mam li taug rau nrad ces ua cas tuag tib tug tsov nplooj suab mas loj tsis loj lauj, xa tib teg rau taub hau ncaj li ncaj nruab pliag. Ces ua cas saib ntawm tus tsov sab ko taw ua cas coj ib lub khawb ne, coj ib lub khawb hlau ces nkawd mam li muab qhov xwm txheej no piav piav ces mam li uas mus txog rau cov tub uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj nrad. Ces cov tub nrad mam li paub hais tias lawv niam los mus tawm nyob rau sab Ub Doos Xais. Ces zaum ntawd kuj muab tus tsov ntawd tua tuag ces lawv cia li kav liam li thiab, lawv txawm cia li tsis kov tus tsov ntawd li. Ces lawv los mus saib tus nyuj seb tus tsov noj tus nyuj tag li cas lawm, ces tshuav qhov twg qhov twg ces lawv thiaj li muab hlais me ntsis me ntsis coj los ua noj xwb. Ces txij ntua li thaum ntawd los lawv niam tawm los rau sab Ub Doos Xais ces lawv kuj muab tua tuag nyob rau pem sab Ub Doos Xais lawm. Ces nyob li zaj me dab neeg xwm txheej uas tus pog Nyiaj Tsu mus ua tsov nyoos no, ces kuv muab tham thiab muab piav coj los tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv sawv daws uas nej tseem koom nyob rau zaj no thiab. Tshwj xeeb tshaj ua tsaug ntau ntau rau koj tus tij laug Tsav Npis. Nyob li koj zaj me dab neeg xwm txheej no ces kuv muab tham thiab muab piav coj los tso tseg txij li no lawm. Es yog koj tus ua tij mloog tuaj mus, muaj qhov twg rhuav lus, muaj qhov twg kuv muab piav mus tsis meej tsis ntxaws, los thov koj ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv tus uas tham no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws puav leej tseem ntsib thiab txais tos txoj me kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib cog los tias mus sib ntsib nyob rau zaj tshiab zaj txuas ntxiv tom ntej dua. Es sawv daws mam li nyob zoo tag nrho nej nawb.